nau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā ʻoku fakataimi pē, ka ko e ngaahi meʻa taʻehā ʻoku fakaʻitāniti. Kehe ʻiate kimoutolu ʻa e kelesi mo e nonga ʻo hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Fakamālōʻia e lelei ʻo e ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku tatala ki ai e loto kotoa pē, ʻoku ʻafio ai e ngaahi koli kotoa pē, pea toka ʻi mānava ʻa e meʻa kotoa pē. Fakamaʻa e ngaahi fakakaukau ʻa homau loto ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni, kae lava ke moʻoni ai ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona, pea mo taau ai ʻemau fakangeingei ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue mamafa he ʻaho ni, ko e 447 ʻa e himi, 447 ke tau hiva. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai, ko koe pē naʻe tuku ai ʻa homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau foua. Te lau atu pē veesi 2 mo e 3, tau toki hiva pē veesi 4. Ko koe ʻetau kafoʻia, ʻetau potu ʻi he mahuʻinga, ko e foaki ʻa e Tamai, ʻa e ʻofa mo e fungani, siʻi fanu teni he moʻui, he maama taʻemapuipui. Siʻi pani fakalangi ē, he lolo fakalaumālie, ko fitu pē ho fuʻu mafai, he nima tonu he Tamai. ʻA ia pē ne talaʻofa, ke hanga ʻo fakalea ʻa e moʻui. Hāʻele mai ʻo fakamaama ʻa homau ngaahi ongoongo. Haʻu ʻo lilingi pē ho ʻofa ʻi homau ʻatamai lotoa. ʻO ngaohi ke mālohi pē ʻa e vaivai homau laumālie. Te u lau atu e veesi 5, tau toki hiva pē veesi fakaʻosi. Teʻeki ai fili ke mamaʻo, tuku pē ke tau feʻao. Ka takimuʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai hē homau fononga, ka te mau hao mei he kovi, ʻo tō ai ha lelei moʻoni. ʻE fakaʻilo kia au ʻa e Toko Tolu Toputapu, kae ʻatu pē ʻa e fakamālō ki he Tamai pea mo e ʻAlo, ko e foki Laumālie ʻi he kuonga fuli pē. Kuo tau fakataha eni ke tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ke tau kautaha mo hotau ʻEiki ʻi heʻetau tali ʻa hono sino mo hono taʻataʻa ʻanai ange. Ko ia ke tau ʻunuʻunu fakataha ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he loto tui, pea vete ʻetau ngaahi angahala ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui ʻo ka ala lava. Ke vete ʻetau ngaahi angahala. Mou fanongo ki he ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki fekau, ko e ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua ʻaki e kotoa homou loto, homou laumālie, homou ʻatamai, pea mo homou ivi. ʻEiki, Ko e ua e fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Naʻa ne toe folofola foki, ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa mo ʻene anga faitotonu ʻoku na kau ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fulipē. vahe hono ua ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 4 ʻo e vahe. ʻA ia te u kamata lau mei hono 13 ʻo e veesi, ʻo tuku ki he vahe 5, veesi ʻuluaki. 2 Kolinitō vahe 4, veesi 13, heʻene ʻosi, mo e vahe 5, veesi ʻuluaki. ʻA ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea. Ka ko e meʻa ʻi heʻemau maʻu ha laumālie tui, tatau mo ia ʻoku lau ki ai ʻa e Tohi Tapu. Naʻa ku tui, ko ia naʻa ku lea. Pehē, ʻoku mau tui foki, ko ia foki ʻoku mau lea. He ʻemau ʻilo, ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū, te ne fokotuʻu kimautolu foki mo Sīsū, pea ʻatu kimautolu fakataha mo kimoutolu. He ko e meʻa ko ia kotoa ʻoku maʻamoutolu, koeʻuhi ke opeope ʻa e kelesi, ko e meʻa ʻi he tokolahi ʻoku maʻu ia, pea fakautuutu ai ʻi heʻene ngāue ʻa e fakafetaʻi, kae ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, ʻoku ʻikai te mau foʻi. Ka neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni, ka ʻoku fai ai pē ʻa e fakafoʻou ʻo homau tangata ʻi loto, ʻo hokohoko ʻaho pē. He ko homau mamahi maʻamaʻa ni mo mole, ʻoku ne fakatupu maʻamautolu ha lāngilangi mamafa mo taʻengata, ko e meʻa fungani ʻi he fungani ange fau. Lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā, ʻoku fakataimi pē, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā, ʻoku fakaʻitāniti. ʻIo, neongo ʻe veteki homau nofoʻanga fakaemāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo kuo ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua, ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. ʻĒmeni. Kole muʻa ki he faihiva, kau hiva, kau ka muʻa kau hiva, fakaʻosi. taha haʻape ʻo Saione. Fakalāngilangiʻi ʻa hotau ʻEiki. Taimi tatau ʻoku fakatokangaʻi ʻa e lele mai ʻa e 217. ʻE kau hiva naʻa nau hiva. ʻOku nau tafia he fonongaʻanga. Ka ʻoku ne poleʻi ai kitautolu, lolotonga pē ʻetau moʻui, ʻoku ʻamati kitautolu. Tangi ʻOtua, fai tāpuekina kimoutolu. Hiva ʻaki. Hiva foʻou, fakalāngilangi ʻOtua, pea maʻu ai ʻetau tui, ke fai ai ke tau fiefia ki he ʻEiki. ʻOku hanga ki he kau solo, ʻoku pulia ʻa Naioka. ʻAi ʻo kiʻi hia pē ʻo sio, ko ʻene ʻuhinga ʻana ia ke ofi mai ki he tuʻunga. Ka ʻoku pehē ʻe Naioka, ʻe lava pē ʻa ʻEma ia ʻo hivaʻi hona leʻo ʻe ua. Fakamālō atu ʻaupito, mālō e hiva. Taimi e Kosipeli, Kosipeli ʻa Maʻake, 3 vahe, kamata lau ia pea mei he 20 e veesi, tuku ki hono 35. Kosipeli ʻa Maʻake, 3 e vahe, veesi 20 ki hono 35, veesi 51, 52, Fuakava. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Naʻe aʻu ki ha fale, ʻe toe fakataha mai ʻa e kakai ko ia, naʻe ʻikai te nau lava ke mama ha konga mā. ʻE fanongo ki ai ʻa hono kāinga, naʻa nau ʻalu atu ke puke ia, naʻa nau pehē ʻoku ne sesele. He ko e faʻa lau ʻa e kau sikalaipe naʻe ʻalu hifo mei Selusalema naʻe pehē, ʻoku ʻiate ia ʻa Pelisipupe, mo eni ko e pule ʻo e kau tēvolo, ʻoku ne fai ai ʻene kapusi tēvolo. Pea ne ui ange kinautolu ʻo ne lea ki ai ʻi ha ngaahi fakatātā ʻo pehē, Naʻe lava fēfē ke kapusi ʻe Sētane ʻa Sētane? Ka ko ha puleʻanga, kapau ʻe māvahevahe mo fetuʻusi, ʻe ʻikai tuʻu ʻa e puleʻanga ko ia. Pea ko ha ʻapi, kapau ʻe māvahevahe mo fetuʻusi, ʻikai lava ʻe he ʻapi ko ia ke tuʻu. Kapau ʻe tuʻu ʻa Sētane kiate ia ʻo māvahevahe, ʻe ʻikai te ne lava ke tuʻu. Ka kuo pau ke ngata. Talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke hū ki ha fale ʻo ha toʻa ʻo vete ʻene koloa, kae ʻoua muʻa ke ne haʻi ʻa e toʻa, pea ne toki lava ke vete hono fale. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe fakamolemole ki he hako ʻo e tangata ʻa e angahala kotoa pē, pea mo e ngaahi lau kovi te nau ʻai ki he ʻOtua. Ka ko eni, ʻilonga ʻa ia te ne lau kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai hano fakamolemole, ka te ne moʻua ʻi he angahala ʻo taʻengata. Ko hono ʻuhinga, ko ʻene faʻa lau, ʻoku ʻiate ia ha faʻa kehe. Pea haʻu ʻene faʻē mo hono ngaahi tokoua, pea nau tutuʻu ʻi tuʻa ʻo nau fekau ange ke ui ia. Naʻe nofo ha fuʻu kakai ʻo kāpui ia. Pea nau pehē kiate ia, ʻE, ko hoʻo faʻē mo e ngaahi tokoua ʻoku tutuʻu mei tuʻa, ʻoku nau fiemaʻu koe. Ka ka tali ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko hai ia ʻeku faʻē, pe ko hoku ngaahi tokoua? Pea sio takai ia kiate kinautolu naʻe nofo ʻo kāpui ia, ʻo ne pehē, Ko eni ia ʻeku faʻē mo hoku ngaahi tokoua. Ko ia te ne fai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia ia hoku ngaahi tokoua, mo hoku ngaahi tuofefine, mo ʻeku faʻē. Tauange tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa ʻene folofola. ʻĒmeni. Ko e folofola himi hono ua te tau toe hiva ai, ko e 604 ʻo e himi, 604, mou meʻa hake ke tau hiva. Tuʻu ʻo faʻa ʻaʻahi mai ʻa e ʻEiki hono temipale, sivi ʻa e ngāue ʻoku fai, ʻeke ʻa e loto fua pē. Fakafetaʻi ʻi he fakahā, ko e ʻEiki ʻoku faitotoka. ʻE ʻikai vave ʻene tala, ke laiki siʻa kope foa. Te u lau atu pē veesi 3 mo e 4, tau toki hiva e veesi hono 5. Ka ai ha maama ulo kovi, ʻe ʻikai te ne tāmateʻi, kae hanganaki hono ngaohi, heiʻilo pe ʻe toe lelei. Ko au ʻa e kofe ʻoku lao, ʻa e maama ʻoku tohutuʻu. ʻO meimei humu ai pē au, taupotu ʻi he taʻehangū. Mālō hoʻo kei kātaki au, ʻo tuku haʻaku meʻa ke fai. Kau fakaʻamu pē ke taau, ʻaonga hoʻo fuʻu ngāue mai. Veesi fakaʻosi. ʻOmi ke lahi hoʻo kelesi, fai ʻaki pē hoʻo māfimafī. Ke u hoko ko e leʻo lelei, ko e maama ʻoku ulo lahi. Ke tau lotu. Mālō ʻEiki hoʻo kei kātaki kimautolu, ʻo tuku mai ha ngāue ke mau fai. Ko ʻemau fakaʻamu pea tautau ʻemau fakamaʻunga kiate koe, ko homau ʻOtua. Ke fakatatau ʻemau moʻui ke ʻaonga fuʻu hoʻo ngāue mai kiate kimautolu. ʻEiki, mau kole ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAloʻofa mai, tāpanekale, Sikaina ʻi homau lotolotonga. Pea ke fakalotofaleʻi ia ʻiate kimautolu. Ka mau ka ala ke vahevahe hoʻo folofola. ʻOmai ha laumālie foʻou. ʻOmai ha laumālie fakamoʻui. Pea ke liliu ia ko e koto fufunga ivi, koto fufunga mālohi, koto fufunga mafai fakaʻitāniti. Ke mau lava ai ʻo ofi ki he ʻAfiona ʻo fai ho finangalo. Mau momoi atu e lāngilangi mo e kolōlia maʻa e ʻAfiona, Kalaisi ko homau ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokanga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ni, meʻa ʻoku ʻikai hā. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā, ʻoku fakataimi pē. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā, ʻoku fakaʻitāniti. Veesi malanga ia kuo u toʻoa ke fai mei ai ʻetau poupou fakalaumālie ʻi he pongipongi, ʻi he hoʻatā ni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Hono ʻafioʻanga ko e tangata, ko koe, ko au. Pea ala ʻaki he tangata ʻene koloa, fakatapu ki heʻene koloa, ko hono ʻafioʻanga, ko hono Saione toputapu. Ka ko e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Fakatapu eni, tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili, neongo ʻoku ʻikai te ne ʻi heni. ʻIsa, fakatapu atu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu eni kia Hakailangitau ʻo e Tui, kae ʻumaʻā ʻa Maea Palaʻivai, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he ongo tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā homou fāmili, pehē foki e fakatapu eni ongo tangataʻeiki paionia Tui. Naʻa meʻa ʻi he taumuʻa ke fakaʻaliʻali ki he fānau ʻa e halanga fononga ʻoku fai pē puke nima mo e tāupe he kolosi ke aʻu ki he mate. Kae pehē ki he siʻi kau fineʻeiki ʻoku loto fale na. Fakatapu eni ki he faihiva, pehē ki he faiifi, kae ʻumaʻā e kau ifi, pea mo e kau hivaʻeiki. I would like to acknowledge the presence of our young people and also our Sunday school children for being here to join together with us, your parents, your grandparents, and the adults of our church. I'm so happy having this opportunity coming again over to the mountain of Hermon in Ofogoudini. Engaging with you, it is my privilege and it is a great blessing for me. I will address a reflection, and I'm sure that we can be sharing one another bilingually later on. Ka ʻoku ou fiefia ke talitali kimoutolu, tau kau fakataha he maʻunga kelesi. Kei faʻa malanga, momofi mai māfana, ko e faʻahinga māfana loto. Sio ki he fonongaʻanga Moʻunga Heamoni. Vakai atu ki he fānau, ko au tele pē. ʻAlu hake fatu tangata, fatu fefine. And I encourage you to participate in your youth. He ko e lea ko e tala e poto, tala atu ko e ʻalu atu ako ki he tamasiʻi, lolotonga ʻene kei iiki, ka ne tupu ʻo fatu tangata, ʻo ne fuʻu tangata, pe fuʻu fefine, he ʻikai haʻane hiki mei ai. Ko e makatuʻunga fakamoʻui ia ki he fononga. Kaveinga malanga ē kuo te u toe fakaongo atu. Lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā, ʻoku fakataimi pē ia. Ngaahi meʻa ʻoku taʻehā, ʻoku fakaʻitāniti ia. Ko e mataʻākau ko e fakaʻofoʻofa. we can see them. And the beauty of the creation that God has created, this universe, and we can see the essence of His creation through the flowers. I can touch it. Even you, you can touch it. I can smell. Even you, you can do so. But the question is, will they be last? How long they will be last for? Will they be remaining as freshness as they are, the freshness we can see? Will they be remaining fresh like today's? And thank you for those hands that they have prepared this for the glory of God, for the beauty of God. Ko e ngaahi meʻa hā mai. Ka ʻoku fakataimi pē ia, tokanga ʻi Piselia ʻo e ʻaho ni, ko e ngaahi meʻa taʻehā. So we normally fix our eyes on what we can see. And we normally lose our focus on what that we cannot see. ʻA ia ko e pole kia kitautolu. ʻE fakafalala ʻetau moʻui he meʻa ʻoku tau sio ki ai, he meʻa ʻoku tau ala ki ai, he fakaʻofoʻofa ʻoku mole, ngatuvai, ʻosi mo ʻauha. Seuke, tau ʻaʻeva he kuonga Laumālie Māʻoniʻoni. Folofola Sīsū, kau ako, panaki e taimi. ʻUnu mai e houa, heʻikai te mou toe feangai pea mo au. ʻIkai te u toe tuʻu atu heni, tapu mo ʻEne ʻAfio, ko homou Lāpai, ko homou faiako. Ka ko ia kotoa pē naʻe hiki tohi he kau palōfita, he kau ʻaposetolo, pea ongona ʻe kitautolu pea tau tuli mui tui ki ai, ke hoko hono kau muimui, ʻe aʻu ki ha houa, ʻikai te tau toe feangai mo ia. ʻIkai ha meʻa naʻa ne folofolaʻaki ʻe taʻehoko. Kuonga eni, ʻikai ke tau toe mātā kitautolu ʻa Sīsū. Hiki ia mo tau loto. Koeʻuhi ko e hā? Naʻa kaʻanga e tui ʻa e tangata mo e fefine tui, pea fakangatangata ʻia Sīsū hā mai. Kae ʻave kitautolu ke tau fakaloloto. Naʻa tau mātā Sīsū heʻene faiako. Pea naʻa tau mātā Sīsū heʻene kalusefai. Tau kovi he kolosi. Pea sīlonga māmani. Fakamoʻoni pe te nau toe muimui tui koā pe ʻikai. Kae tala ʻe Sīsū, ʻe hili pē ʻaho tolu, te u toe langa e fale. Ko ia naʻa ne. Hono ʻikai ʻoku tau lotu fie lotu ki ha ʻOtua, heʻikai fai ʻaki pē ʻa e meʻa ʻoku tau sio ki ai. Pea ka hiki ia mo tau lotolotonga, pea toe hiki ai pē mo ʻetau tui. Kapau ʻe pehē, ka ʻikai ʻomai ia fakaʻamanaki, mole fakatuʻamelie, ke tau ʻaʻeva nofo taʻengata talatofiʻa ʻi hēvani. Pea kapau ko ia kāinga, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ki he kaveinga, ke ō fakataha mo ia, ʻoku ou fakamamafaʻi atu, tautau hoʻo fakamaʻunga he ngaahi meʻa taʻehā. Falala ki he meʻa taʻehā, ʻoku ʻuhinga ia te te fakamatalaʻi e matalaʻi ʻakau, ka ʻoku ope atu ai. Ko hai? Ko hai naʻe hā hono māfimafi naʻa ne fokotuʻu mo fakatupu ai? Toe tahataha atu ai, ko e tokotaha tufunga meʻa ni. Ko e hā hono kamataʻanga? Ko e hā hono mālohi? Pea ko e hā ʻe iku ki ai ʻi he kahaʻu? Kāinga, ko ʻeku feinga fakamaʻunga ki he ʻOtua taʻehā ko Sīsū Kalaisi. Ka pehē, hifo ʻetau lotu. Fakautu maʻu lotu, tau loloto ange. Tau ʻaʻeva he māmani mo hono melie. Manatu, fuʻu ʻunivēsi māmani mohu mole. Ko hono maʻu tafea, pau pē ke ngata mai. Pau pē ke mole. He ko e natula e māmani ko ē. ʻOmai hono fakaʻofoʻofa ʻetau mata. Ka ʻoku hā pē mo mole. ʻIkai ala falala ki ai. ʻA e lea ki ai e poto. Tala atu, ko e matamata lelei. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau ala falala ki ai. Ka ko ia ʻapasia ki he ʻOtua. Ko ia ia. Toka ki ai e hōifua ʻo e ʻOtua taʻehā. ʻUhinga ia ʻoku tau ui ai ko e ʻOtua taʻehā mai. Tatau pē ʻetau lotu ki he ʻOtua, ʻa ia naʻe muimui ʻi hotau faʻahinga. Palesitaine, ʻIsileli, e kau Siu. He ko e Siu. Ka ko hai naʻa ne fakataleʻi? ʻIkai ko koe mo au, fāmili pē ʻo e ʻEiki, loto fale Siu pē. Koeʻuhi ko e hā? He naʻe fakafalala ʻenau lotu mo ʻenau tui ʻia Sīsū hā mai. Fakamamafa pē ki he konga ua. Ko e ʻalunga meʻa hā mai, mo e ʻalunga ʻo e meʻa taʻehā. Ko e ʻalunga meʻa hā mai. We need to see the reality, the nature, the outcome of things that we can see. Fehuʻi, te ke fie fakamamafa nofo ki he meʻa ʻosi mo mole, he meʻa hā mai? Tokanga e fatu ʻipiseli ʻa Paula, Tīmote mo kinautolu naʻa nau kaungā ngāue fakamoʻoni ki he ʻEiki. ʻOku mau ʻi heni, mau maʻu ha laumālie tui. ʻOku mou meaʻi pē ʻa Kolinitō, hoko ai e fetuʻusi, nofo māvahevahe. Ongoongataʻa e kakai ia ke pipiki ki he tui ʻo Sīsū Kalaisi. Kae fakaongo mai honau fakalotolahi. Ko e meʻa ko ia kotoa, ʻa ia ʻoku mautolu, ʻa ia ʻoku mau mamahi ai, ʻe hoko atu kia kimoutolu. ʻA ia ʻoku nau fie muimui tui, ka ʻoku lahi e afenga, moʻuangofua e kakano, ngaahi holi ʻo māmani. Pea talu ai ʻenau lata ai. Puli ʻiate kinautolu ia ʻa e fonua lelei ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻaposetolo. Pea ko ia ai pē fonua taʻehā, tau nofo tautolu ʻi māmani, tau feʻiloaki, tau fehāʻaki, tau ʻilo māmani, kau poto mataotao, nau hanga ʻo savea, mafua, mapeʻi ʻa māmani kau saienisi. Ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e poto fakaʻeketemika mo e mataotao. Lava. Ka te nau ʻi fē ʻapongipongi? Ko hai te ne hoko atu kinautolu? He ʻikai lava ke tau lava hoko ha meʻa ʻa ha taha. Because we can't be of somebody else. We are in the presence of God of who we are. God has designed us to be who we are. ʻA ia, te tau mafai kehekehe, te tau talēniti meʻa ʻosi kehekehe. Ka ko e tokanga ʻaposetolo, ʻoku tau fehoungaʻiaʻaki, tau fefakamālōʻaki, ʻoku tau fefakalotolahiʻaki. Ko ia ai pē, kāingalotu. Ko ia ai pē ʻoku ne hanga ʻo uki kitautolu ʻoku tau māfana heʻetau kau fakataha. Kapau te ke teka taha, te ke mokosia. Kae ʻoua pē ʻoku ongona ʻe he tangataʻeiki faifekau mo e ongo sētuata, he ko hona fatongia naʻe ui, koeʻuhi ke hā, tauhi ke tuʻutai, maʻumaʻuluta ʻa e māfana, ko e kau fakataha. Pea toki heʻaki leva ʻe he ʻaposetolo, ko ia ai ʻoku ʻikai te mau foʻi ni. Kolinitō, mau nofo homou lotolotonga, ʻoku ʻikai te mau foʻi ni. He naʻa ne ʻosi tala ʻe ia ia, he 1 Kolinitō vahe 3, veesi 11. Tala atu Kolinitō, ko e anga ʻo ʻetau ngaahi langa, te tau takitaha langa. Te tau takitaha lele ʻi hono leini, fakatatau ki homau mālohinga. Ka ko e meʻa ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe hai ʻe toe ʻi ai mo ha tuʻunga kehe. Ka ko ia pē naʻe toka ai, ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga tui, ko e makatuʻunga mo e fakavaʻe, fepālekaki e fonongaʻanga ʻo natula, mo e fāliunga ʻo taimi, ko e koto ʻahiʻahi. Koeʻuhi naʻe hā, naʻe ʻahiʻahi ʻa Sīsū. Kapau ko Sīsū te lea fakamoʻui, ʻamanaki ki haʻo ʻahiʻahi. ʻAmanaki ki haʻo pole. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke ke tukuange ai ho kaungā fononga. Ke ke tukuange ai ho lakanga. Ke tukuange vaka ka ke kakau ki fē. Kau vahevahe atu. Hanganaki fiefia mo māfana hoʻo fononga vilitaki tui ki he ʻEiki. He kuo pau pē ke ʻoatu e teleʻa ia. Pau pē ke ʻoatu e koto fakapoʻuli he fononga ʻa e tangata tui. Ka mou meaʻi ko hano fakapulipuli. Neongo ko e teleʻa maʻu ʻaki ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe Sīsū, tautau ki he fakamaʻunga te ta feohi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea koeʻuhi te ne hanga ʻo teuteu he taimi kotoa pē, he ʻoku fonu hono feleoko ke teuteu ʻaki ha tēpile ke ke maʻu ʻoho mei ai. Ko e ʻOtua ia. Ko hono tavi mo hono mamana ha meʻa vaivai maha. Kae hā hono māfimafi ʻo hangē ko e kaveinga ʻulo e māhina. Ka ne liua ʻa e kiʻi momo ko ē naʻe lī atu ko ē pea pehē ʻe Sīsū, lī ena ki he fanga kulī. Kae tali he fefine. Ka naʻe moʻui pē fanga kulī he momo naʻe tō mei he tēpile ʻa ʻene ʻEiki. Ko e faʻahinga taha ʻa e taha ʻoku loloto ʻene tui, pea ne ʻilo hono ʻEiki ko hono fakamoʻui. Naʻa ne fakamaʻunga ki ai. Koeʻuhi he naʻe lau ʻa e taha kotoa pē, ko e Senitaile, ko ia e taipe ʻo e kulī hūfanga he fakatapu. He ʻoku ʻikai kau ia ki he tākanga tui ʻo e kau Siu. Kae mālie e fefine ʻa ʻene tali, ka naʻe faʻa moʻui pē fanga kulī. Koeʻuhi ko e hā? Ko e momo fakaʻitāniti. Ko e momo māʻoniʻoni mei he tēpile ʻa e ʻEiki. He naʻe nofo tui ʻa e fefine ke fakamaʻunga ki ai. Toe fakaongo mai ʻe he ʻaposetolo, kau tala atu, ko homau ngeʻesi tangata ni, homau sino, kuo aʻu ke māʻololo, mo e hangē ka mau ka loto foʻi he fepaki mo e ngaahi ngahau kovi homau ngaahi fili, mo homau ngaahi faʻahi fehangahangai. He ko e kakano, fakangatangata, nau mālohi fakalangi. ʻA ia ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻita, pea ko ʻetau nāunau natula pē ia. Koeʻuhi ko e hā? Naʻe houhau mo Sīsū. He naʻa ne tangata kakato. Pea ne ʻOtua kakato. Naʻa ne tutulu. Neongo ʻene ʻOtua. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻene hoko mai ke ala anga mo kitautolu, ke ne ongona hotau vaivai, ka lava hotau fakamoʻui. Tau fakamaʻunga muʻa ki kia Sīsū Taʻehau. Ko e nāunau ia mo e ʻalunga e meʻa ʻoku hā. Moutolu ʻoku fai e saienisi ʻi he loki ako, ʻo hanga hake ki he faihiva ko e faiako, ko e kau faiako tokolahi. Pehē tokua ko ʻete siofi ko ē, pea faitaaʻi ha meʻa. Pea ko hono ʻīmisi ki he tangata, ʻoku sio atu pē ia, ʻoku tuʻu pehē pē. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku processing ai e fakakaukau ʻi he ʻatamai, ʻoku upside down ia. ʻOku sio ki he māfimafi ʻo e ʻEiki. Taʻe ʻikai fakafalala ʻetau moʻui ha meʻa hā mai. Ne lohiakiʻi kitautolu. Pea fakangatangata. Pea ʻoku ʻikai ko ha moʻoni ia. ʻOtua tufunga lahi. Mo ʻene ngaahi kaveinga taumuʻa ki he tangata takitaha. Pea tau fefiemālieʻaki ai. Tau foaki pē kolōlia ki he ʻOtua. Konga hono ua, ʻalunga e meʻa taʻehāmai. The reality, nature, and outcome of things that we cannot see. Ko hono taipe pē ʻona. ʻOku fai ki he malanga ko eni fakalaulauloto. Taimi ko ē ʻoku maluʻaki mai ai ha ʻao, hangehangē ka tō ha ʻuha. Ka he kuo tau sio ki he vai. ʻA e ʻato ʻaki ʻa māmani e langi. Kae fataki he ngaahi ʻao ʻa e vai. Ko e māfimafi ʻo hai? Ko e meʻa pē ʻoku tau tala, ʻoku tau sio fakaʻilonga, pea tau vavalo, hangehangē, ka he ʻoku ʻilo ʻe ha taha ʻa e taimi pea mo e houa ke ngangana e vai ki he funga e fonua. Ka maluʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. He kuo pau pē ke faifai pea tō. Ke toto tāpuaki. Kāinga ʻo e ʻEiki ko Sīsū, kuonga Laumālie Māʻoniʻoni, ko hotau fakakoloaʻanga ia. Fili ʻa e himi fakamālō ke lau himi ʻuluaki, ne lau e ngaahi veesi naʻa ku tokanga pē ki ai. Koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, hono kuonga ke langomi fakamoʻui ʻa e tangata mo e vaivai maha ʻa hono fakangatangata ʻi hono ivi, ʻi hono mafai, ʻi hono poto, mo e meʻa ʻoku ne lava. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne faofao e tangata ke hā ʻi hono kolōlia mo hono māfimafi. Fehuʻi. Te ke loto nai ke ke maʻunga nofo hoʻo lotu ʻo toe fakaloloto ange ki he ʻOtua Taʻehā, hoʻo ʻilo ʻa Sīsū tapu mo koe, faʻa feohi mo ia, kae tau sio mata kiate ia, fou mai hotau ngaahi ongoʻanga. Ko e ʻOtua ʻe fakamisiteli ʻene meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ne fakaava e matapā maʻa kinautolu haʻaki vivili tui kiate ia. Ko ʻene palōmesi, ʻilonga ʻa ia ʻoku tukituki. Ka e ʻuhinga ia ke ke mou haʻu ko e tuʻua ho matapā, tuki pē, ʻuhinga ia ko e tuki ʻau ko ho hoa, ho fānau. If they can open the door for you. ʻOku ʻuhinga eni ia, ko e ngaahi koloa taʻehā he moʻui. Kuo pau pē ke fai tukituki ia kia Sīsū, ki he ʻOtua Taʻehā ke ne fakaava. ʻIkai toe lava ha tangata ia ke fakaava ia maʻau. Pea ko e ngaahi koloa taʻehā ko ia, ʻa ē ko ē naʻe hanga ʻe he ʻipiseli ʻaposetolo ʻo ʻAʻaua. Homau ngeʻesi tangata ni kae tala atu ʻo fai he ivi fakafoʻou ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa homau fakatupulekina, ʻa homau tangata ʻi loto. Tā ʻoku ʻikai fai ha tānaki meʻa hā ʻi hotau tangata ʻi loto. Ko e ngaahi kelesi taʻehā pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku vakili pea fakahā ʻe he punake ʻe taha ʻo ne pehē, ʻe, ʻa e loto ʻo e tangata, ko hai te ne lava ke ʻiloʻi ʻene taupotu he meʻa kākā, pea hiliō pē hono kovi. ʻE te lau ʻoku te sai mo fakaʻofoʻofa, kae hā ki he ʻOtua ʻoku kilia, lavea ai au, kafo, he ʻoku ou tatau pē pea mo koe. Ka tau tulolo kotoa pē he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻe lava ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. ʻIlo ʻOtua ʻoku māfimafi. Knowing God of courage, knowing God of power, knowing God of mystery, knowing God of possibility. ʻE hā ai ha meʻa te taʻe lava ki he ʻOtua. Meʻa ʻoku taʻemalava, lava he ʻOtua. Pea ʻave ai e tangata ke ne fakatuputupu langi ʻene tui ke ofi ki he ʻEiki. Pea ka tā e taimi pea mo e houa ʻo e hoko mai ʻa e pō ki heʻetau moʻui, ko e mate ia. Pea ʻoku te fie ala atu lulululu. ʻE mo hoto ʻEiki. He naʻa te hā ʻaki vilitaki tui kiate ia. Pea tala mai, pea toki tuki atu e ʻofaʻanga. Ka kuo ne ʻi he mohenga, talaloto ia e poto. Ka naʻe tuʻu mai e taha naʻe ʻoʻona e fale, koeʻuhi ko ʻene pāhia he tuki. Kāinga, ʻEiki, ʻoua naʻa tau fiu ʻi heʻetau lotu, ko e ʻEiki tali lotu. Lotu kāinga, ʻoua ʻe fiu. Hoi, ko e ʻEiki ke tali hū. ʻOku ofi, ofi ʻa ʻAtonai. He ʻoku ne ʻafio ʻiate koe ko hotau ʻImanuela. Ke ne fakaʻalu ʻa hoʻo lotu pea mo ʻeku lotu. Tau fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻalunga mo e natula mo e meʻa taʻehā. Mo e natula pea mo e ʻalunga mo e meʻa hā mai. Kāinga, tuʻu ʻo faʻahi mai e ʻEiki hono temipale, naʻa tau hiva ʻanenai. Sivi e ngāue ʻoku fai, ʻe keʻi ʻa loto fua pē. Mālie ia ʻetau ngaahi fakataha fakahā kakai fakakolo. Ngāueʻaki e mātuʻa. Mau tuʻu, kuata ko eni. Fai hotau fakaʻeke ʻe he Laumālie. Lelei ia, meʻa lelei. Nautolu ʻoku kiʻi tahataha ke loloto ʻenau tui, nau saiʻia maʻu pē ke kiʻi hangē ko ē ʻoku fakaangaʻi mai ha taha ʻa e meʻa. Hangē ko ē ʻoku liliu ia to be positive to you. Take it positively. ʻOku ne fakalelei mai. Te u tali loto lelei. Ka ʻoku lava e tali ʻaki e kelesi ʻo e nāunau taʻehā ʻoku nofo ʻi he tangata. Tala mai ange ʻe ha taha he nāunau taʻehā ʻoku ne lava ʻo fālute pukepuke mai e ʻofa. Tau lava sio ki ai, mole ke mamaʻo. Nāunau fakalangi kotoa pē, ʻa e anga fakatōkilalo, ʻa e fakamaʻumaʻu, ʻa e ʻūkuma, ʻa e fesi e loto ke tukulolo. ʻIkai ke lava ke tau sio pehē ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakateunga e tangata mo e fefine ke hoʻata melie ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Tau tupu ai ʻetau maʻu e ʻofa, ʻūkuma, ʻo tau hanga kumuni lotoa mo ia, tau laka ʻaki ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki, ngaahi ʻapisia. Ko e fai mai ha meʻa ʻa e kaungāʻapi, te u ongoʻi pē ke tau angaingangofua pē ʻofa ke fai. Pea fekau pē ki hotau kaungāʻapi. Fai, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa fua. Fai pē meʻa ʻoku tau loto ke fai ʻo hangē ko ia naʻa tau hua ʻaki. Lau fakataha ai he ui lotu e pongipongi ni. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻofa ki he tangata. Pea fai pē meʻa ʻoku tau loto ke fai ki he taha ko ē. Pea fai ia ki he taha ko ē. Lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokangaʻi e ngaahi meʻa hā ni. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. Tokanga mai ʻaposetolo ki ai. Ngaahi meʻa ʻoku hā, ʻikai ke nau tokangaʻi. Ka ʻoku tuku ʻenau tokanga fakamaʻunga ki he ngaahi meʻa taʻehā. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā ʻoku fakataimi pē, moʻoni ʻaupito. ʻI māmani, meʻa kotoa pē ʻoku tau sio ki ai, meʻa fakataimi kotoa pē. Ngata he nāunau teungaʻia ʻo e ʻOtua. ʻOku ne tala ai e fakaʻofoʻofa e tangata heʻene fononga tui. Ko e meʻa ia ʻe taʻengata. Tau fiefia ki he ʻOtua, ne hanga ʻo tāpuekina fakakoloa kitautolu. Tau toe ʻunuʻunu atu ki he loloto. Ke tau teunga ʻaki ia, pea tau feʻiloaki mo ia, he taimi pea mo e houa ne finangalo ai kitautolu, ke tau ʻosi mei māmani, tau kau haofia e taloni ʻo hēvani. Ko e moʻoni, te tau himi, tau hiva tuku e himi ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ʻetau moʻui. Mau ʻilo ʻEiki ko homau nafa ia, te hanga ʻo naki sivi he taimi kotoa pē. Naʻa mo hoʻo fanga pele ʻe ʻikai siʻi lākai. ʻIkai lākai he ʻEiki. Kau Siu, ʻa hono fāmili, fua ange, te ne kei fai hotau fakaʻeke. Koeʻuhi pē telia e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku tau lavaʻi mo ikunaʻi. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ne hāʻele mai. Toe nofoʻi kitautolu. Pea ne taʻofi muʻa ʻetau ala ʻaki, tau fou he veiveiua, ofi he ʻahiʻahi. Ka tau kei kolea ʻo fakaʻamu ke ʻoua toe feia ha lea, ha fakakaukau, ha ngāue ʻoku hia, pea tā fesi mo laiki ʻa e tefito e aka ʻo e kovi, ʻa e angahala lili, ʻa e holi ʻoku tō ʻi heʻetau moʻui. Tauange Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakakakato ʻi he feinga malanga ko eni, kae tuʻu ʻetau fakamaʻunga he koloa taʻehā fakaʻitāniti ʻa e ʻOtua ʻoku teuteu maʻa kitautolu. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e sākalamēniti toputapu ʻa e ʻEiki. Kole mo e punake ʻi he ngaahi hiva fakaafeʻi ʻo e tangata ʻi he sētuata, lava mai ke fakakakato. Ko e ʻEiki. Tau fakapapauʻi muʻa ʻetau tui ʻi heʻetau fai sākalamēniti toputapu ʻa e ʻEiki. Ke tau fakahā ʻetau tui ki he ʻOtua, ʻaki ʻetau lau fakataha e tui ʻa e kau ʻaposetolo. faki. Ke tau hūfia e siasi kotoa ʻo Kalaisi, pea mo e kakai kotoa pē, kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku kau ki he siasi tapu mo taha pē, ʻa e kau tauhi kotoa pē ʻo e tākanga ʻa e ʻOtua, ʻa kinautolu ʻoku nau malangaʻi ʻa e folofola, mo fakahoko ʻa e ongo sākalamēniti tapu, pehē ki he ngāue kotoa pē ʻa hotau siasi. ʻOtua ʻo e ʻofa, tau hūfia ke melino ʻa māmani. Ke tau lotu maʻa e kau taki ʻa e ngaahi puleʻanga, ke nau ngāue ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua, pea ke faitotonu mo tokanga hono ngāueʻaki ʻa e ngaahi koloa fakaenatula ʻo e māmani. ʻOtua ʻo e ʻofa, tau hūfia e ngaahi ngāue mo e taumuʻa kotoa pē ʻa hotau siasi ni ʻa Potungāue, pehē ki he ʻātakai ʻoku tau tuʻu ai. Ke tau lotu foki maʻa kitautolu mo hotau ngaahi fāmili, hotau ngaahi kaungāmeʻa, mo hotau ngaahi kaungāʻapi. ʻOtua ʻo e ʻofa, tau hūfia kinautolu kotoa pē ʻoku tofanga ʻi ha mamahi, kau faingataʻaʻia ʻi falemahaki na, ʻi ha mahaki, kae pehē foki kiate kinautolu ʻoku liʻekina mo masiva, pea ke aʻu atu ki ʻapi pōpula, mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai maʻu haʻanau ngāue, mo kinautolu ʻoku nofo hopoate. ʻOtua ʻo e ʻofa, ke tau hūfia e houʻeiki tangata mo fafine kotoa pē, mo ʻenau moʻui, mo ʻenau ngaahi ngāue, pehē ki he toʻutupu mo ʻetau fānau, mo e ngaahi potu kotoa pē ʻoku fakahoko ai ha fakamoʻui, hangē ko e ngaahi ʻapiako, siʻi kau faiako, ʻumaʻā e ngaahi akoʻanga ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e fekumi. ʻOtua ʻo e ʻofa, tau hūfia kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakangeingeia ʻa Kalaisi ʻi heʻenau moʻui. Pea ke tau lotu foki, ke tau muimui ʻi he sīpinga kuo nau tā, ke tau maʻu kelesi ai ke fakalāngilangiʻi ʻa Kalaisi. ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻOtua Māfimafi, ke ʻafio ʻi he māmani, kimuʻa tokoni mai, ʻOku tau tanga ʻi he sino ʻo Kalaisi, neongo ʻetau kehekehe. Kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ki hotau tokoua ʻa ē ʻoku tau mamata ki ai, ʻe fēfē haʻatau lau ʻetau ʻofa ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau mamata, ka ko e ʻOtua taʻehāmai. Kei ʻiate kimoutolu e melino ʻa hotau ʻOtua. Ke tau fakahoko ʻa e tautapa ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi 10. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu, ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Nofo taki kimautolu ke mau maʻu mo hoko ki ho sino, ke mau taha ai, pea ke tupulekina ai ki he kanokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke tau mai ʻEiki, ʻo kei mamaha, ʻo fakaʻaʻi ʻa māmani, ka ʻi he ʻofa. ʻOku ʻikai ke mau kau mautolu, ka nau ke nau mo, ʻo lau kei mamaha. Ka ko e pehē ia ʻe ʻAfiona, pea ko e maama ia ʻa e faimeesi. Ko ia ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau toʻo ʻinasi ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ke mau nofo maʻu ai pē ʻiate ia, ko ia ʻiate kimautolu. ʻĒmeni. ʻA ʻEne ʻAfio naʻa ne toʻo ha mā, pea hili ʻene fakafetaʻi ia, naʻa ne patipati. ʻoatu ki heʻene kau ākonga ʻo ne meʻa, ko hoku sino eni ʻoku foaki koeʻuhi ko kimoutolu. ʻIlonga haʻamou maʻu ia, mou fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻa e ʻohomohe, ʻe hili ʻene fakafetaʻia, naʻa ne ʻoatu ki heʻene kau ako, ko hoku toto eni, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻoku lilingi maʻa kimoutolu mo e tokolahi. ʻIlonga haʻamou inu ia, mou fai pehē mo fakamanatu. Ko e mā ʻoku tau pakipaki ni, ʻoku tau kautaha ai ʻi he sino ʻo Kalaisi. Pea ko e uaine, toto ʻo e fuakava foʻou, ke tau hoko ki ai ʻo inu ai, ʻo tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, ko ena e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻĒmeni. Kole atu ki he punake ke hū maʻa e hiva, fakaafeʻi tangataʻeiki setuata ki he tēpile ʻa e ʻEiki. ʻemau tui. Mau muimui pē kiate koe ke aʻu ki he mate. Tāpuakiʻi mai homau ngaahi fāmili. Tokangaekina homau fanga makapuna. Tauhi kimautolu ʻi ʻapi na. Kae ʻumaʻā e ako ʻa e fānau mo e fāmili. Kalaisi ko e ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻAtā e tēpile ʻEiki, haʻu ai Fineʻau. Tala ki he tonga mo e tokelau. Fānau, mou foki mai. Tau fiefia ke lotu ki he ʻOtua. ʻOtua lahi, ʻOtua moʻui, ʻOtua ʻoku ne ui hingoa ʻa e taha kotoa. ʻOku ʻafio koe ʻOtua. ʻA e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo ʻofa kiate au. Ko ʻene ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe. Ko ʻene sino naʻe foaki koeʻuhi ko kitautolu. Maʻu ʻi he loto tui. ʻE sio ia ke tui ki ai. Moʻui ai ho sino mo e laumālie fakatouʻosi. ʻE te pukepuke koe ʻe he fononga ʻa māmani. ʻOlunga ki hoʻo tui. Ko Sīsū Kalaisi. ʻA e ʻofa naʻa ne fakakakato. Foaki hono sino, lilingi hono taʻataʻa. Mo toʻo ʻi, inu ʻi he loto tui, naʻa fai ko e fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻEiki, ko e toe ʻa ha meʻa ʻi ho ʻao ʻoku ke taʻeʻafio. Ko e ʻOtua koe tokaimaʻananga. Pea mau lotu ki he lotu. He ko e meʻa ʻoku faingataʻa ʻe faingofua. Ko e meʻa ʻoku mamafa ʻe fakaʻatā. ʻA e founga ke maʻu. Mau fakafetaʻi, ʻe ke liua ʻemau mamahi, ʻo fiefia ʻi he ʻEiki. Fakafetaʻi mau ʻinasi hoʻo ʻofa, tāpuakiʻi ʻaki kimautolu, fakaiviʻi ʻaki kimautolu, ʻa hono mālohi mo hono mafai, tāpuaki ai homau ngaahi fatongia, ʻi he siasi mo e fāmili, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, meʻa ʻOtua ʻofa atu. Tauhi ai pē. Peke, peke ke vahevahe. Loa kakai ho ngāueʻanga. Akoʻanga. Kaungāʻapi. Ha potu pē. Seuke ko Sīsū. Maʻa e kakai kotoa pē, he feituʻu kotoa pē, mo e taimi kotoa pē. Tau lotu ke lotu ki he ʻOtua, ʻe fakaʻatā ʻene ʻofa. ʻIkai lau pe hā e tikilī ʻetau angahala. Kula ʻaho ʻetau hia. Ka ʻoku matafi kotoa pē he ʻofa hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene sino ʻo Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Mou toe na maʻu. Maʻu ʻi he loto tui, ka fai ka mo e fakafetaʻi. ʻA ʻene ʻofa, ʻave ʻetau manatu ki Kalevale. Mo ke ʻi ai hono vakavaka, tomuʻa tafe mai ko e vai. Kae mui mai ʻa e taʻataʻa fakamoʻui ʻa e ʻEiki, fakafetaʻi ko ʻene ʻofa mai kiate koe. Mou toe na maʻu. Inu ʻi he loto tui, pea fai mo e fakafetaʻi. Ke tau lotu. Sīsū, ʻikai te mau kau kimautolu ke siofi koe ʻi Kalevale. Fakafetaʻi. Ko e ʻOtua koe ʻe aʻu mai kiate kimautolu. Mau ʻinasi hoʻo ʻofa, tuku ke mau ʻai kona ai. ʻAve ke fakaʻili he loto fale ʻo e fāmili. Pea tupulekina ʻemau tui, ke mau ʻofa ʻoku ʻi ai ke aʻu. Tāpuakiʻi mai kotoa pē kimautolu. Ngaahi lakanga ʻo e siasi, mo e ngaahi fatongia ʻo e fāmili. Ko e ngāue ʻoku ui kimautolu ki ai. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mou meʻa ʻOtua, fai e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOfa atu, mālō e tauhi mai ʻetau ngaahi maʻunga kelesi. ʻI ai ho mālohinga, foaki ʻa e lova maʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻE tulaki toso ʻa hoʻo ʻAfio. Pea mau kole, tāpuaki mai. Tāpuaki mai kotoa pē kinautolu. Fakavaivai honau loto ka nau tui ko koe honau moʻuiʻanga. ʻEiki, mau kole ʻaki ʻa e ʻAfiona mālohi mo e tui ko ia. ʻAi kona ʻave ʻo fakaili e loto fale ʻo e fāmili. Tali ai homau fatongia he siasi. Mau muimui ke aʻu ki he mate ki he ʻAfiona. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Sāto mo meʻa atu ā. ʻOku ʻoatu ʻetau ngaahi fatongia. Tauhi ʻaki e fāmili. ʻA e ʻi mo e kelesi ʻa e ʻEiki. Mālō. Thank you, young people, allowing yourselves to receive God's love. Do you know these symbols? They are symbolizing God's love. Now you are holding that symbol. There will be another time you will be not available to be here. Because of your presence here, we appreciate it. Encourage one another regarding our faith. When I offer Kalaisi, mou toe maʻu. Kai e loto tui, pea fai hono fakafetaʻi. How great to see that there will be a future of Moʻunga Heamoni congregation. Ko ʻene ʻofa Kalaisi, foaki hono sino, lilingi hono taʻataʻa. Mou toe ʻo inu e loto tui, pea fai hono fakafetaʻi. Let us pray. Gracious and loving God, we thank you for allowing our children and our young people to be joining together with us here in this service. We ask you, O God, guide them with your mercy and your love, elevating their faith to know without you there's the emptiness of life. Mau kole ki he ʻAfiona ʻo tāpuaki mai kinautolu. ʻEnau ngaahi kaveinga, ʻenau ngaahi mahuʻingaʻia, ʻa e meʻa ʻoku nau ʻofa ai, malaʻe ʻo e ako, maama e fakakaukau. ʻOtua, mau kole ki he ʻAfiona, pukepuke mai pea fai honau tāpuekina. Tokoni mai pea ke fakakakato ʻemau lotu. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, thank you. Thank you for your participation. It means a lot to us. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō Sīsū. Ngata pē te ke ʻEiki. Fakafetaʻi. Mālō ke ʻomai e mālohinga, talēniti mo e meʻaʻofa. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. Mālō. ʻIkai toe fai ha malanga ʻi hēvani. Ko e hiva. Talēniti ia ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua. Mo ngāue ʻaki hoʻomou mālohinga, fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Ko ʻene ʻa ʻene ʻofa. You can take it and experience it. ʻA e ʻOtua foaki hono sino, lilingi hono taʻataʻa. Ko e ʻosiʻosingamālie ʻo e ʻOtua. Pea pehē ai pē fakamisiteli ʻetau taʻataʻa atu mei he namo ki he loloto, ʻe maʻu fakafēfē ha ika maka ʻi he namo? ʻIkai. Potu tahi mamaha ia, kae ʻoleva pē ʻetau taʻataʻa atu ki he loloto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻene ʻa ʻene ʻofa, lilingi hono taʻataʻa ko e koko. Mou toe ʻo inu. Inu e loto tui. Pea fai pea mo e fakafetaʻi. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mau kau fakataha mo ʻemau fānau. It is not easy, oh God. It is a great blessing to us, the parents, the grandparents, and all the members of the church, seeing our children, that we are marching together in our journey. ʻOtua, mau kole atu ki he ʻAfiona, tāpuaki mai kinautolu. most welcome. It's so wonderful to see you. We can see your eagerness, your willingness to receiving God's love. Fakafetaʻi. You know, it is a different story if you share with your friends God's love until you experience it. You are allowed to taste it so you can experience to yourself the taste of it. And you know how it works. Believing to God that the task of God to fulfill that for you. So wonderful. Now you are holding the symbol of God's love. Now take it and eat. You can share with your friends about the experience you have tasted here. She or he may come and join with you. One of the services in the future. These two symbols help nourishing you, elevating your faith. Get closer to me. Bless you. Thank you. Bless you. Now you are holding God's love through that symbol of the wine, symbolizes the blood of God. Now you take it and drink. Thank you. Let us pray. Gracious and merciful God, we thank you for your love and kindness upon us and our children. We thank you, O God, for allowing them to hear your voice, encouraging them to step forward, receiving your love. We know for sure, God, this is a new chapter for some of them through their experience, to experience your love, so that they can share with the others out of the church. In the future, they may invite them to come, and we joyfully worship together with them. Bless them together with their parents, grandparents, and their extended family, in their household, and even here at the church. We ask you bless them in their study. In Jesus' name we pray. Amen. tangi lotu ki he ʻOtua he ngaahi ouau lotu liturujia ʻo e Maʻunga Kelesi ʻo e ʻaho ni. Ka te tau fakasiʻisiʻi ko e ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki. Kole ke u hūfanga he fakatapu ʻo aʻu fakakakato ʻi he moʻunga faiʻanga malanga ʻanenai ange, kae ʻatā ke u hūfanga atu ai. Kae fakakakato maʻa kitautolu ʻetau kātoanga talaloto ki he ʻEiki, pea ʻoku ou fakaafeʻi e siasi ke tau lotu muʻa. ʻOku ou fakaafeʻi ʻetau talaloto ke fou he lotu. Ka tau tali lotu kotoa pē ʻo hake he ʻEiki. Siasi folau e māhina, māhina ko Siune, ʻilo ʻOtua ʻoku māfimafi. ʻIlo ʻOtua ka talanoa mafai ʻoku mahulu atu. Ka talanoa mālohi ʻoku ʻikai ha taha te ne ala tatau pea mo ia. ʻE fakamisiteli e māfimafi ʻo e ʻOtua ʻoku tau lotu fie lotu ai. Ko ia ʻoku ou kole ki he punake ke ne hua mai haʻatau hiva. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Siʻi kei laumālie pē mo tangataʻeiki, siʻi kau fineʻeiki, ʻia ʻapi, mo nautolu ʻi loto fale, mo kimoutolu siʻi kau fineʻeiki, ʻo toe hoa mo Sētuata, fakafetaʻi kei laumālie pē ʻa Seli, fatongia ʻi nai ange. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, ʻa tō ha taha. Ka fakafetaʻi tau lotu ki he ʻOtua, ʻikai tō ha taha taʻe te ne ʻafio. Kole pē ke hua mai pē foʻi veesi pē taha, taimi pē ʻaʻau. Pea ke fakakakato ʻaki ʻetau talaloto, tau lotu fakafetaʻi. ʻOtua māfimafi, kuo ne ʻave kitautolu vaeuaʻanga ʻo e taʻu. Ko hai, ko e fehuʻi, ko hai ʻe kau he ngataʻanga ʻo e taʻu? ʻIkai ʻilo ha taha ki ai. Moʻoni ʻEiki. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. ke fakangatahia. Ko ʻemau hala ia kuo ke fakakaʻanga pea mo e lava mau vetekina. Fakafetaʻi kuo ke ʻai pē ke kaʻanga kae maʻu kotoa mo kimautolu ʻa e ʻAfiona. Hoko ai homau anga ko e koto faʻu foʻou. ʻEmau maʻu koe Sīsū ko e mā moʻoni ia. ʻEmau maʻu koe, ko e inu, ko e vai ola faitoʻo maʻa homau ngaahi kafo. ʻOtua, mau hanga atu mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻo talaloto atu ʻo fou heʻemau lotu. ʻA e ʻOtua, ʻe ʻikai fakamatala ʻe homau ngutu, hūfanga he fakatapu, ʻa e meʻa ʻoku toka homau loto mo ʻemau fiemaʻu. Ka ʻoku ke ʻafio ʻe koe ʻa hono kānokato, ke ke fai mai homau fakafeau. ʻOtua, mau tautapa, fai muʻa ʻe he ʻAfiona homau fakatau, ʻaki ʻemau ʻilo koe mo ho māfimafi. ʻOku ke tuʻua homau lotolotonga, ke fai homau langomi fakamoʻui. Mau kole atu ki he ʻAfiona, fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Siʻi kau matāpule, tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā Valeti mo e fāmili, siʻi ongo sētuata mo e ongo fāmili, kau tangataʻeiki, siʻemau kau fineʻeiki, mau fānau talavou mo e finemui. Fakafetaʻi ko e ʻOtua ko e kātokātoa ʻoku ʻikai tō ʻemau fānau valevale taʻe ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona. Ko ʻemau kole, tāpuakiʻi kimautolu, ʻa ʻemau fekau he ʻaho ni, tuku ke taʻengata ʻemau fakamaʻunga kiate koe, ko e ʻOtua taʻehāmai. ʻE ʻOtua, mau lotu ʻo momoi atu kimautolu ki he ʻAfiona. Meʻangāue ʻaki kimautolu, ui kimautolu, fakalotolahi kimautolu, fai homau fakalototoaʻi, he ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava ki he ʻAfiona. Mau momoi atu e lāngilangi mo e kolōlia maʻa Hoʻo ʻAfio, ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e himi fakaʻosi ʻaki ʻetau ngaahi ʻeiki he efiafi ni. Ko e himi 582. Mau ʻilo ʻEiki, ʻoku mau nafa ai. ʻO hanga naʻa ke sivi ʻi taimi fua pē. Naʻa mau fanga pē, ʻikai te nau kai. Kae fai pē homau ʻeke ʻo tō ʻa e ʻaho. Kae ʻoua tuku ʻEiki ke fai mālohi fau, ʻo hulu ʻi he ivi ʻo takitaha maʻu. Noʻo taki he fili na, taʻofi ʻene ʻai. Ha taʻemakuʻekina, ha ui ʻikai tali. pē tolu mo e fā, ko e kilo mai e tangata. ʻEiki, taʻofi muʻa ʻa e meʻa ʻe ala ke fou he veiveiua, ofi he ʻahiʻahi. Ka ai ha meʻa, ka ai ha meʻi tōʻia, Sīsū tokoni ofo. ʻO ʻoua ʻe liʻekina, kae ʻoua pē ke ʻosi. ʻOku mau fakaʻamu ke ʻoua toe feia ha lea, ha fakakaukau, ha ngāue ʻoku hia, ka tā pē ʻa e tefito, ʻa e aka ʻo e kovi, ʻa e angahala lilo, ʻa e holi ʻoku tui. ʻE Sīsū, naʻa ke pole ki fangataʻahia, ko e hala ia kuo mole lava ʻa e vetekina, kae ʻai pē ke ka ʻanga, kae maʻu kotoa moʻou, kae hoko homau anga ko e koto fakafoʻou. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ʻaki ʻa e kotoa homau loto, koeʻuhi ko hoʻo meesi mo hoʻo kelesi. Foaki mai kiate kimautolu ha ʻamanaki ʻoku moʻui. Tokoniʻi kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fakahoko maʻa e ʻAfiona ʻi māmani. Pea ke mau tuʻamelie ai foki ki he taimi ʻe peluki ai ʻa e tui kotoa pē, mo talaloto ʻa e ʻelelo kotoa pē, ko e ʻAfiona pē ʻa homau ʻEiki mo Fakamoʻui. Ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou ngaahi fakakaukau mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ia mo kitautolu ʻo taʻengata. Ke tau lau fakataha e kelesi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lea. Ko e muʻa ke u hūfanga he muʻa e tama ʻo e fonua ko Melo. ʻO fakakakato, tala mo kāpui, talafekau ʻo e ʻaho, ko e faifekau ʻo e Kōlisi ʻo ʻAmanaki Lelei, Manuel Uau. ʻE tau mo ke faingamālie ko eni, ʻe fakakakato pē mo e fatongia ʻo e siasi, ʻa e teu e hala fononga ʻo e uike ʻoku ʻamanaki ke tau kamataʻia. Teʻeki ke fakakakato e ngaahi fatongia, ʻe foki e faingamālie ko eni, ngaahi faifekau, Lei Seipata, Haka ʻi Langi ko Tau ʻi Kui, Leka Kama Fuo, Hoa e Faifekau Mālōlō, mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Lei Faifekau, Moni Kaia Lemoʻua. Ko e ʻaho ni ʻoku fua homau koloa, mo e fakamanatu meʻa kuo ke fai, ʻe lau ai homau tāpuaki. Tau ʻalu pē muʻa mo e ʻOtua ke mānava mai. ʻIlo matāpanga mo ia. Fai ngasi ʻa koe, ʻo anga mai ʻa e fānau. Ko e taki ʻa e moʻui, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻAve makatukutuku ʻa e fatongia, ʻi he potungāue. ʻA e hangē pē ko e folofola ʻa koe, ʻe mau talamonū ia. ʻE kei ʻoavaka ʻa e ʻOtua ʻo fai hono kātaki ʻa e fononga ʻi he langi ʻoku mālie, tafatonga, ʻo pehē foki ʻa e hala fononga faingofua, koeʻuhi ko e kāinga pē mei he ʻapi ko Tuliki ko ʻAmanaki Lelei, ʻa mau kalahia. Ko ʻetau ngaahi fatongia, ʻi he toenga hala fononga uike ni, laveʻi pē, lahi ʻaupito e fatongia, ʻi he māhina ni, ʻoku ʻamanaki pē.